Menunda-nunda sembahyang niki adalah sangat potensial, sangat beleq kemungkinan dengan niki, naudzubillahi min dzalik, dalam keadaan matin su'ul khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, saq tiang hormati, saq tiang cintai, alhamdulillah, jelo niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang kesehatan, keafiatan, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalam rangka ngiring hadiri mengawali majelis ta'lim tiang pelungguh yang diprakarsai oleh pemerintah Desa Muncan. Saq insyaallah mudah-mudahan pengiringan tiang pelinggih, niat baik tiang pelinggih tercatat sebagai tambahan amal ibadah saq teterima serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat, napi perlunya tiang pelinggih senantiasa dan selalu mengisi sisen umur tiang pelinggih isiq kebaikan? Leq dalem sopoq makalah, sopoq ucapan, sopoq arahan oleh Al-Imam As-Sayuti saq ndoyang tafsir Jalalain. Niki bebase, setiap orang adalah berpotensi untuk akhir hayat niki adalah berakhir dengan tidak baik. Bahase saq kereng tiang pelungguh simaq adalah bahase agame, yakni meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Naudzubillah. Araq empat ciri-ciri dengan seno yaq berakhir umur dalam keadaan su'ul khatimah. Araq empat ciri-ciri. Walaupun jaq pada akhirnya tegadingang umur dalam keadaan husnul khatimah. Dikhawatirkan saq empat sebab niki adalah keter-enteran. Keter-enteran artine adalah mengulur-ulur, bares, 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 lemaq, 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 sehingge ndeqman tutuq lemaq nuantaq lebih julu teselabek umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyebab pertame adalah dengan saq at-tahawun bis shalah, dengan saq demen ulur-ulurang waktun sembahyang tanpa udzur. Dengan saq ulur-ulur waktun sembahyang tanpa udzur. Napi ruen udzur saq tekanggoang? Kanggon tebaresan sembahyang lamun tenyeke ngaji. Kanggon tenyeke ulur waktu sembahyang lamun nyeke berajah. Kanggon tulur sembahyang lamun nyeke taklim ataupun tuntut ruen ilmu syar'i. Saq mbe jari ilmu syar'i adalah ilmu-ilmu saq bau perapet tiang pelinggih kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq te nyeke ngaji, laguq nyeken tiang pelinggih gawe ibadah. Contoh, lemaq aru tanggal 10 bulan Muharram. Oleq jelo mangkin, oleq persiapang diriq, lamun ke masih irup jangke jelo saq lemaq aru, insya Allah yaq puase. Make masih tirup sampe lemaq aru. Puaselah tiang pelinggih. Karing 5 menit nia magrib, repot isiq persiapang pembuke. Sehingga kamat dengan leq niki masjid ndeqman pas, ndeqman seken rasen pembuke. Wantaq kamat leq masjid. Saq paling afdol adalah berembe ntan dateng ojok masjid, mengikuti solat jamaah bareng takbiratul ihram kance imam. Laguq karena isiq kanden tiang pelinggih nyeken tegawe ibadah juaq, nyeken gawe sunat juaq, nyeken tiang pelinggih akhiri puase dengan kenikmatan berbuke niki, maka kanggon teakhiri baresan tejuluq lalu sembahyang berjamaah. Nah, niki jaq ndeq temerdose. Ndeq termasuk dengan-dengan saq lale untuk melaksanakan solat. Saq mbe dong termasuk melalaikan ataupun menunda-nunda pelaksanaan solat. Contoh, dengan saq nyeke nabuh ni. Nyeke kecil. Mbe lain yaq nyongkol niki. Oleq oneq jam sekeq oleq ente rias. Oleq oneq jam sekeq oleq ente hias, oleq ente jap. Taruhlah, alhamdulillah, wantaq sembahyang dohor. Laguq untuk sembahyang asar niki, oneq 2.30 ye ton berangkat lite nyongkon. Yan sembahyang ndeq mungkin, dait mun tunah ruen pupuran saq lalo karena bayar mahal. Bares tesembahyang. Berangkat nyongkol 3.30 ataupun jam 3.15. Sampe leq niki taun saq tepentun isiq sekahen, lampaq nyongkol. Wantaq beniat oleq sendeqman tame waktu, wantaq beniat entan baresan yaq sembahyang. Laguq pegawean niki adalah tidak memungkinkan tiang pelinggih untuk mendapatkan rukhsah keringanan penundaan sembahyang. Karena kemben? Karena nenten araq nilai ibadah. Menunda-nunda sembahyang niki adalah sangat potensial, sangat beleq kemungkinan dengan niki, naudzubillahi min dzalik, dalam keadaan matin su'ul khatimah. Karena menunda-nunda, nunda-nunda mengerjakan waktu solat. Sembahyang. Karena timaq njaq 8 Muharram selalu santuni anak yatim. 8 Muharram selalu tetep Muharram sawiq santuni anak yatim, piranan santuni anak yatim. Wah sampe 8 taun, 8 Muharram 9 Sapar. Tetep santuni kanak yatim. Umroh bilang bulan umroh, bahkan telu kali sejelo tu Mekah taun. Entan lalo umroh. Bezakat ndeq nuah paye lito tepungut isiq UPZ. Bezakat ndeq nuah telat. Umroh berkali-kali, sedekah bilang jelo, santuni anak yatim selalun milu, laguq mun tinggalang sembahyang, base Fir'aun edaq kenen. Ndeq naraq kan? Naraq kenen. Kembeq? Karena sembahyang niki adalah imaduddin. Sembahyang niki adalah ye sebab kuat agamen tiang pelinggih. Lamun sembahyang mut tinggalang, sembahyang mut teremehang, sembahyang mut telaleang, saq lain-lain niki nenten naraq kenen. Lueq dengan. Baresan te besembahyang. Masih juaq nuq pacun te sembahyang, pacun te napi aran puase, puase sunat. Pacun te lalo besedekah. Laun ie dari tampel atau ie jari penembel sembahyang te saq ndeq utuh. Lamun kain ataupun periris warna putih, saq cocok isin tetampel, napi isin tetampel? Warna putih. Lamun kain periris niki putih, ie bedah mut tetempel isiq beaq, monyan ruen. Semenuan juaq ibadah tiang pelinggih. Sembahyang tie bolong, tesulen isiq sedekah, tesulen tesumpen isiq zakat, tesumpen isiq puase, ndeq niniq ketutupan, tetep monyan ruen. Sehingge saq paling julun tehisap lemaq, kembeq lueq laloq beaqn, kembeq lueq laloq ijun. Jadi ndeq lulus dalem sensor. Sensor sembahyang. Lamun oleq sembahyang te niki doang ndeqman lulus, berarti napi lagin pegawean te saq lainan. Maka niki perlu tiang pelinggih terus-menerus membiasakan diri tiang pelinggih adalah menyibukkan diri dengan sesuatu yang bernilai ibadah. Saq kedue, penyebab dengan memungkinkan kuat untuk tegadengang umur dalam keadaan su'ul khotimah adalah inem ineman keras. Syarbul khamr. Dengan saq inem ineman keras. Tuak, berem, mabuk-mabukan, narkoba, dan sebagainya. Khamr. Kembeq? Karena ra'su kulli khati'atin. Inem khamr niki adalah ie jari sumber segale macem kejahatan. Segale macem kejahatan akan timbul melalui minuman keras. Mabuk-mabukan. Innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsum min amalis syaitan. Adalah pegawean najis. Berkurangnya akal isiq ganden minuman keras. Ie sebab keras ate adalah minum minuman keras. Ie sebab abot ibadah adalah isiq sebab minum minuman keras. Banin lawan dengan toaqn adalah juaq faktor karena sering mabuk siq sebab dengan saq minum minuman keras. Telu bulan saq sampun liwat, sampun tame leq penjare LP Praya. Ie isin LP niki araq 169 manusie. Overload, over kapasitas. Engkah bau nampung niki penjare Praya, LP Praya niki sekitar 125 dengan. Muq ie teisi isiq 169 dengan. Nine araq siwaq dengan. Koruptor araq 13 dengan. Saq lain-lain pidana umum niki adalah sisen oleq 113 teromboq siwaq teromboq 13. Siwaq teromboq 13 sama dengan 22. Nah, 22 teromboq 113, sisen niki adalah napi aran, kriminal umum, kejahatan umum, pidana umum. Saq 113 niki adalah pecandu narkoba. 113. 70%, hampir 70% isin penjare niki adalah narkoba. Napi sebab sampai-sampai ancamannya adalah mate meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Karena syarbul khamri ra'su kulli khati'atin. Dengan saq inem-ineman keras, mabuk-mabukan niki adalah ie jari sebab, penyebab utama segala macam kejahatan. Maling ie sebab, ngerampok ie sebab, korupsi ie sebab, napi jaq pun juaq ie sebab. Walaupun jaq ndeq inem-inem minuman keras umpamen, laguq entan mabuk, mabuk harte, mabuk jabatan, segale-gale niki adalah akan menjadi penyebab segala macam kejahatan. Sehingga napi aran, agak berat bagi tiang pelinggih untuk mendeteksi keberadaan pecandu-pecandu niki. Minum minuman keras nenten bahaye secara mental doang, nenten bahaye secara fisik doang, juga akan mengganggu napi aran kenyamanan dan ketenangan atin tiang pelinggih juga. Ndeq niniq tenang leq sopoq rumah tangge, lamun leq dalem rumah tangge niki araq dengan saq kecanduan mabuk, minum minuman keras. Ndeq niniq yaq tenang. Berembe-rembe entan yaq seboq petelang, tetep akan ketahuan bahwa jiwanya lagi galau. Jiwen adalah nyeken ndeq tenang. Leq sopoq waktu, araq sopoq ustad. Ustad niki ruen-ruen adalah baruq tekuni bab-bab saq atas-atas doang leq masailah ataupun leq bab pembahasan masalah napi aran, masalah hukum. Laguq kurang entan kajin masalah-masalah dasar, masalah-masalah asas. Sehingga ustad niki, niki entan maraq tiang. Tekontrak, laguq saq kontrak niki jaq ndeqn kepala dese. Saq kontrak tiang jaq kan kepala dese niki. Saq kontrak niki adalah bebalu. Bebalu. Bebalu nganak sekeq malik. Ya masih odaq lah. Masih odaq. Isiq bilang jelon saq lito tepripat, les pripat, lito tajah, tajah ngaji. Tajah entan sembahyang, tajah entan ngulu, tajah entan bace Quran, tajah anu. Bilang jelo, maka perasaan niki saling gesek. Kecantol. Lamun mame mele, ndeq temeleq siq nine sukahan. Laguq lamun nine wah mele, timaq ndeq mele saq mame ngoneq-ngoneq mele. Nah, laguq lamun dengan nine mele leq dengan mame jaq jebol pertahanan. Sehingge leq sekeq waktu, inde-inden saq peteriq penoding isiq balu niki. Inde-inden saq peteriq penoding. Tebaitang isiq ustad, rebut nggih siq nie. Saq sekali puraq-puraqan ataupun saq sekali jaq masih nengkejut ruan saq ustad niki yaq batal wudu. Kedue, ketelu kali lain perkare. Sehingga tepancing-pancing lah isiq balu niki. Ustad, leq balen ni kan kance due, ndeq naraq dengan. Tetangge lueq laguq sibuk isiq urusan masing-masing. Kance due doang. Araq anak laguq anak kodeq, ndeqman ketaon kene. Muq terus kembeq? Ya taulah, ite ngoneq tejari balu. Ustad niki kurang peka. Lito latin, lito latin saq tajahang nie terus terayu, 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 pada akhirnya ngempoklah jawaban ustad. Ndeq tekanggo, haram. Bezinah itu haram, ndeq tekanggo. Ustad, nane lamun dendeq mele, lawang wah taq lenting. Lamun dendeq mele, lawang wah taq lenting. Lawang taq lenting. Nane tetangge-tetangge ni ribut. Lamun ndeq mele, yaq nyurak. Yaq berteriak, yaq bekuih. Entan kamu adalah perkosa. Ande ndeq bani, ndeq haram. Zina ndeq kanggo. Sampai tepengaji bab zina. Lemaq leq nerake seno, selapuq dengan penduduk nerake wah ntaq merase betah. Wah ntaq isah isiq nerake. Wah ntaq betah kuat ntahan nerake. Laguq demen dateng dengan saq bezinah tetamaq jok nerake, selapuq penduduk nerake ndeq naraq isah. Kemben? Ambun bais. Ie ndeq kebaniq eno. Ustad, lamun ndeq mele karena nerake, mateq kanakne. Mateqang kanakne. Anaken mesaq. Tesuruq mateq anak. Ndeq tekanggo. "Man qatala nafsan bighairi nafsin." Sugul hadis, sugul ayat. Naran ustad. Sai-sai mateq dengan bighairi haqqin, maka faqatalan nasa jami'a. Pade dose dait dengan saq mateq seluruh manusie saq araq. Lamun mateq manusie sekeq, ndeq naraq sebab. Terkecuali araq perang. Besugun dalil. Ustad, oke. Mateq manusie ndeq kanggo. Bezinah ndeq bani. Minta tolong, Ustad. Leq lemari no araq whisky. Leq lemari seno araq berem. Leq lemari no araq tuak. Lamun salah sekeq leq antare saq telu ni nadal ndeq mele gaweq jaq, maka yaq bekuih, yaq nyurak, ade saq tekeroyok isiq dengan ni nane. Muq mikir nu, Ustad. Ketimbang keaq bezinah, dosen beleq. Ketimbang keaq mateq dengan, dosen sanget beleq. Nane, yaq inem bae tuak. Demen nah inem tuak ni muq mabuk. Meliur pengitaq. Terayu sisaq nine ni ndeq nasediq begasap. Pakat. Kesadaran wah linglung. Dalem pikiran, nane lamun keaq adeq kanak saq kodeq ni. Nane taun ndeq maen memorin, laguq laun lemaq dampen memorin kanak ni baleq malik. Nah, ketimbang naq tadeqang, irup araqan mate. Jari temateq juaq kanak niki. Make teluq dose beleq niki mun gaweq isiq sebab sawah mauq nginem. Zinah, naudzubillah, mun gaweq, nyemateq juaq mun gaweq, nginem juaq mun gaweq. Niki beratnya lamun tiang pelinggih, lamun dengan niki ketergantungan oleh khamar. Maka lamun sopoq gubuk, lamun sopoq keluarge, lamun sopoq RT, lamun sopoq kadus, lamun sopoq dese, mele tertib, mele aman, amankan juluq wargen tiang pelinggih, pastikan aden dendeq bae araq dengan saq terjangkit kecanduan minum minuman keras. Saq ketelu, ie sebab dengan sanget terbuka kemungkinan yaq mate dalam keadaan su'ul khotimah. Saq ketelun adalah aqqul walidain, menyakiti pekayunan dengan toaq. Sakiti aten dengan toaq, singgung perasaan dengan toaq, membikin orang tua menjadi sengsara, sengsara batin dengan toaq. Termasuk juaq adalah mentoaq. Karena dengan toaq te niki araq telu. Saq pertame adalah inaq amaq tekuni, kedue adalah mentoaq, ketelun adalah guru. "Man aqqal walidaini lam yamut hatta ya'malahu." Ndeq neaq mate senoq dengan saq wah mauq sakiti angen dengan toaq, terkecuali wah ntaq dait berembe kesakit dengan toaqn seno, laeq nyeken saq sakiti isiqne. Artin adalah dose regeneratif terus menerus, yaq turun temurun, lamun dengan seno adalah gaweq aqqal walidain, sakiti pekayunan dengan toaq. Saq embeq niki saq sakiti aten dengan toaq. Manusiawi seno, lamun umpame lalo tesuruq sekolah ndeqn mati umpame, sakit angen dengan toaq. Niki manusiawi. Manusiawi. Mangkin niki lueq saq mun te ngiring napi aran, saq ngiring saksiang. Al-Qur'an doang sengkahan tekene ah. "La taqul lahuma uffin." Ah. Teharamang tisiq Al-Qur'an. Laguq mangkin niki saq lueq nyeke terjadi adalah dengan-dengan saq justru nyeken bersengketa, justru dengan memperkareang dengan toaq. Naudzubillah. Mun tuntut dengan toaq, mun jauq jok polisi dengan toaq, mun jauq jok pengadilan dengan toaq. Berembe kesakit angen dengan toaq. Sampe-sampe leq zaman Deside Nabi, sopoq sahabat saq bepasengan Alqamah hampir neaq ninggal dalam keadaan su'ul khotimah, isiq kanden mauq tersinggung dengan toaq. Padahal saq talqin adalah Deside Rasulullah. Saq dateng lumbar lalo talqin Alqamah niki adalah langsung Rasulullah, laguq ngintekken Alqamah. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," ngintekken Alqamah. Ndeqn mampu dait ndeqn tao ucapang. Isiq kanden wah mauq sakiti pekayunan inaqan. Wah mauq singgung angen inaqan. Isiq kanden wah mauq merase lebih tunahang seninen ketimbang inaqan. Waktu niki Alqamah kance senine leq bale. Muq kedatengan inaqan kemalem. Dalem keadaan ujan, dalem keadaan telih. Ya, Alqamah mungkin nyeken jari bos. Alqamah mungkin nyeken taek daun. Alqamah mungkin nyeken sukses. Muq dengah berite niki, muq inaqn lito boyaq bije. Tebukaqang lawang. Rontok lawang, ni ye balen Alqamah. Tebukaqang lawang, ndeqn semel gitaq ruen sebeng inaqn leq julun senine. Karena seninen mun jari bos, seninen nu dengan araq, dengan sugih. Muq lito teboyaq isiq inaqn dalam keadaan compang-camping. Kehuyupan, basaq kuyup, tebukaqang lawang, sai side? Oh, aku adalah inan Alqamah. Tempoh Alqamah isiq seninen. Iye inaq den, ndeq iye inaq ken. Ndeq naku entan inaq. Leq sai to ndeq aku aran inaq, leq julun senine. Ndeq iye inaq ken. Alqamah angke ndeq aku kentane jari inaq. Aku seni adalah inaq. Aku dateng oleq gobok lite boyaq, gumane kelite boyaq. Menintang kedateng bujan-ujan musim telih Alqamah mae kembeq gamaq. Kenyodoq sekedar semalem ni doang lemaq aru kengalih. Ndeq. Gengsin Alqamah ya aku inaqan. Sehingge leq dalem keheningan malem seno inaq mamiq bini, inaq ni Alqamah niki, "Ya Allah, bedoe nunas. Sampunang gamaq yaq gadingang umur Alqamah terkecuali adeq ndait tenjuluq berembe penderitaan kaji, ya Allah." Sehingge penyusah saq luar biase dait te Alqamah niki. Ndeqn tao selesaiang diri, sampe sakit. Sakit, sakit berat. Sampe tetakenang siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mbe lain Alqamah angkaq ndeq naraq taek berjamaah?" "Oh, iye sakit, ya Rasulullah." Ontet lalo jangoq. Tejangoq siq Deside Rasulullah kance sahabat-sahabat. Ane nu pacu aran sakit Alqamah, nu sekarat ni. Sekarat neni ndeq becat-becat yaq mate Alqamah ni. Teketuanang, tetakenang siq Rasulullah, araq inan Alqamah tao ndeq? Nggih ya Rasulullah, masih inaq ni ya Rasulullah. Mbe tao inaq? Lumbar Sayyidina Ali jok niki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mbe tao balen inaq ni? Oh, ni ye tao balen. Demen sugul, side inan Alqamah? Nggih. Silaq de aruan boyaq Alqamah, Alqamah wah sekarat. Lamun ndeq lampaq nane yaq dedait atau ndeq, pelih dedait atau pelih ndeq dait. De lumbar. Jangoq Alqamah. Oh nggih, adeq-adeqang yo. Idepan tang keteh teloq sebiji. Adeq-adeqang wah Alqamah senu timaq jaq mate, wah mate, ndeq tang yaq gitaq, ndeq tang yaq lalo serep ruen, berembe ruen Alqamah senu. Dendeq-dendeq tang bedait dunia akhirat. Nengkejut tinjot Sayyidina Ali saq polih pirengang seden jawaban inaq ni siq Alqamah. Tinjot. Alqamah rajin sembahyang, pacun taek ibadah, pacun berjamaah, sedekah ndeq nuah kurang. Laguq kembeq leq akhir hayat seni angkaq naq meni. Nyerek pelai Sayyidina Ali aturin Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inan Alqamah ndeqn kayun bedait, ndeqn mele yaq serminang bijen dunia akhirat. Sampai Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prihatin, kasihan tipaq Alqamah. Oh, lamun meno jaq ya Ali, empoh inaq ni siq Alqamah, baraq entan tempoh isiq aku. Baraq inan Alqamah seno empoh jok te, jauq jok te, baraq entan aku ye empoh. Lumbar malik Sayyidina Ali jok balen inaq Alqamah. Nakaken, meran, tunas napi? Temanekang kelite jemput, kema. Temanekang kelite tutut, temanekang isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, lamun temanekang siq Rasulullah jaq eaq ke. Laguq lamun siq kanden Alqamah jaq ndeq ke. Laguq lamun temanekang siq Rasulullah jaq eaq ke. Lampaq Alqamah, napi aran inan Alqamah teiring isiq Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sampai leq arepan Deside Rasulullah, side ni inan Alqamah? Inggih ya Rasulullah. Tetu side inan Alqamah? Inggih ya Rasulullah. Ape dose salan Alqamah sampun sampai meni? Ampun maap, ape-ape dosen berembe-rembe kebeleq salan Alqamah, ampun maap. Ya Rasulullah, isiq dalem lalo sakit atin kaji ya Rasulullah, tidak ada maaf untuk Alqamah. Ndeq kaji yaq maapang. Ndeq tang yaq maapang Alqamah ya Rasulullah. Dalem lalo sakit ate. Sehingga noleh kiri kawan Deside Rasulullah tipaq para sahabat, lamun meno jaq boyaqang tekayuq. Boyaqang tekayuq, tumpukang kekayuq, kayuq tunuq tumpukang ketih. Lamun ndeq tesedut Alqamah ndeq naq iniq mate. Sehingga leq dalem riwayat, seande ndeq maraq niki, ande naq tesedut doang, ande naq teadeqang doang Alqamah, yan masih sekarat sampai jelo seni. Sampai 1444 tahun, yan masih sekarat Alqamah. Ndeq ne yaq polih. Ndeq naq iniq mate Alqamah lamun ndeq tesedut. Sehingga luluhlah aten inaq. Berembe ruen anak keq tesedut leq julun. Niki ruen aten inaq. Berembe-rembe kemeriq, luluh periak tipaq bije. Ya Rasulullah, solen nangis inan Alqamah. Ya Rasulullah, kaji ampun maap pe anak kaji Alqamah. Berembe-rembe kebeleq salaq, berembe-rembe ntan berdose tipaq kaji ya Rasulullah. Yaq kaji ampun Alqamah niki. Sekuanten sampunang naq tesedut leq julun kaji ya Rasulullah. Demen wah terimaq basen inaq saq baruq niki siq Alqamah. Ikhlas plong pekayunan mamiq binin inaq niki. Muq lalo tetalkin siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyerutat Alqamah niki, ucapang kalimat, dua kalimat syahadat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Saq talqin sai? Ndeq tuan guru, ndeq wali, ndeq ulama. Langsung Deside Rasulullah sallallahu alaihi, sendeqman poleh, sendeqman mauq teampun siq inaqn Alqamah niki, Deside Rasulullah lito oroq ndeq mempan. Masih ndeqman, tekunci walaupun Rasulullah lito talqin. Isiq kebeleq dose dengan saq sakiti angen dengan toaq. Maka berembe-rembe kebeleq salaq. Berembe-rembe ruen salaq bije jari. Denden sampe yaq salaq sugul pengucap oleh lisan tiang pelinggih, doeang, doeang saq solah. Kasian nasib bije jari. Saq keempat. Saq keempat niki adalah sebab dengan yaq mate dalam keadaan su'ul khotimah. Sampun tang sampeang bahwa dengan saq sangat berpotensi yaq mate dalam keadaan su'ul khotimah adalah dengan saq mengganggu dengan saq baruq takbiratul ihram yaq gaweq sembahyang. Sengaje lito ganggu ruen dengan saq yaq gaweq sembahyang. Baruq naq takbir tepengempokang mercon. Baruq naq takbir tepengempokang mercon. Baruq naq takbir ribut rabit. Termasuk adalah dengan saq berbisik-bisik, dengan saq masih imam leq julu nyeken sembahyang Jumat, wantaq karing neaq ruku imam, nie masih bepese-pese leq muri, masih bejorak-jorak leq muri, masih senengah terganggu dengan saq araq leq julu, isiq kanden ndeqn mele yaq turut imam, ndeqn mele yaq maju, ndeqn mele yaq ngelaksanakan napi aran ruen ajakan-ajakan imam. Sehingga dengan saq bepese-pese leq muri niki adalah sebagai pintu masuknya su'ul khotimah. Naudzubillah. Sangkaq lamun wah takbir imam jelo Jumat niki sampunang teq bepese-pese. Sampunang teq saling senggol, saling senggol. Sampunang teq sibuk isiq urusan dengan lain. Demen nah takbiratul ihram, ngiring. Sambung takbir imam niki siq tiang pelinggih takbir. Ni jaq ndeq. Kadang-kadang ribut leq muri teh. Macem entan saling goret. Sampe imam yaq nggae ruku, nie masih bejorak leq muri. Niki adalah dengan saq terbuka kemungkinan untuk mendapatkan su'ul khotimah. Maka momen mangkin niki momen Muharram ataupun saat-saat tahun baru Hijrah, silaq wayen tiang pelinggih yaq berbenah, berpindah, sampunang teq pandang usia. Aku nu masih kesehat, masih kebajang, lemaq-lemaq kaq tobat. Nane jaq ndot bejuluq, begitar-gitar leq perempatan, begitar-gitar leq Seri Nembung, begitar-gitar leq macem taoq, sementare sembahyang ndeq naraq ruen peduli. Lebih-lebih, napi aran, sembahyang magrib, masih dengan wah, napi aran, wah bis taek, masih lueq leq pinggir jalan. Niki tiang pelinggih tanggung jawab kita bersama. Tanggung jawab tiang pelinggih selapuq. Bahwa mangkin niki lueq leq taoq-taoq, bahkan di kota-kota, sampun araq gerakan sembahyang subuh berjamaah, alhamdulillah. Gerakan subuh berjamaah, alhamdulillah. Gerakan-gerakan napi aran selawatan, alhamdulillah, wah lueq. Nah, tiang pelinggih saq leq Dese Dasan Repuk niki muq piran teq ngiring mulai.